Vakavinavinaka vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh. Breakfast crackers. Qo na Dredre Ga Mo Cegu, e kava tiko ni siga Lotulevu nikua, so sa veitosoyaki na veiqiriti tiko qo. E, kava tiko, kava tiko qori. Io. Io. Mai tu, mai tu bags. Qori. Qori tiko na moto, taxi ga mai keri, ga mai saumi ke. Right. E so na wekada sa, ni sa oti tiko ni siga ni bose mai Bau. O ratou na turaga, mo kila, o ratou mai nodatou, e. O ratou sa, o ratou na lai sota i kea. Io. Sa baci toso yani. Sa rairai sa na caka tiko beka na veisolevuti. Dou oti, sa oti na bose levu vakaturaga. Right. Sa katuba tiko na veisolevuti. Na veimeketi, na lagasere, na danisi. Au taro mada. Na vosoti au qo, au taro. Na solevuti na cava ya, Mike? Na veisolevuti, na noda sa veisolevuti. Solevaki? Entertainment, entertainment, no. Oi. Io. So na veisolevuti a sa qai mai kina entertainment time. Oi, ia na kena vosa vakaViti. Na kena vosa vakaViti, ai. Veisolevuti. Oi, vinaka, sega, au vinakata meu kila. Io, na veisolevuti, na veimanai, veisolevuti. Sa na leqa gona qo, na gone ni vula au lai kaba qo oti. Sega, vinaka meda dau taro, e? Io. Vinaka meda dau taro. Ia, na oti, oti sara ni pata. Rogoca sara na vosa qo vakadua. Ni sa katuba tiko na soqo, ni sa oti na soqo, sa qai dua lai otioti ni part ni ka cakava na soqo ya. Donu vinaka. Sa qai carubi na veisolevuti. Oi. Ia, via tiko kina na vosa qo vakavalagi na entertainment. Entertainment, right, right, right. Oh, okay. Katuba na danisi, sa qai lako kina na veitovutaki. Me dabe toka me dua na dusi mai, dusi. Dusi, sa qai lai. Sa na rara ya mai Bau ko na. Qai sota tu ni veiwekani levu. Oh, 13 na yasana. Rogoca. 13 na yasana i Viti. Kevaka e vakatarai na Tui Boto mai Bau, a cei Moturiki, dou kitaka. Oi, me ratou luvu. Qo na tawa na rara ya. Ko na matanivanua lotu ya. Qo na tale ga qo kila ni da sa dau caka na tatau, e, na sa ra tatau mai qori, qai ra ciki tu na kena turaga. Wawa, me macala qo. Io, macala qo. Me sa dau ciqomi na kena. Mataka dau qaiqai, mataka dau qaiqai. Wawa, dou waraka la me jicaratara na maji, dou qai takoso i Bau leli. E wara ni jicaratara rawa. Dua na ka rairai vinaka, sa balavu tale ga na gauna mo qai raica na kena veisiriaki tu na jini cavu. Bau, sa totoka. Mai Bau Landing. Me gole ki yanuyanu turaga. Sa totoka, sa totoka. Qai ga ko ra qai yanuyanu turaga ko ra sa lesu mai sa. Vaka tu ga na taxi. Taxi, taxi. Au vaqo sa kalougata o ira na pari tiko na Nadromaqa na veitosoyaki na rua na siga. Vakadua, vakadua, vakadua. Au vaka meu lako tu na gauna ni veibuli vua na veivakunuvi. Vua na turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Io. Totoka oti ni da saravi ira. Da vodo tu vaqo ga sa da vatu ga vaqo. Io, io. Baleta ni sa pasi yani, pasi mai. Qori. Iko sa lesu mai yanuyanu turaga? Io, sa kau a talei tale ga kina na ko na soqo ya. O, kemudou lai sevusevu i liu. Keitou a liu, keitou lai cakava na nomuni sevusevu na veiwekani o ni tiko yani Viti Levu mo ni cabe yani. Au se gole ga vakadua e yanuyanu turaga. Oi. Vakadua ga. Au gole sara ga i Mataiwelagi. Oi. Na mai tu, tu lako, tu lako. Ena nodra veisureti sara ga na Vunivalu. Sa dina. Sa dina. Se bera ni ra vagunuvi kina, dua na siga Vakarauwai. O ira na gone turaga na Vunivalu, nodra timi, na timi ni Australia. Sa dau qito All Blacks vata kei Australia. A me qai dau raici ira ni ra sa dau dara na nodra jersey ni Australia. Io, e. O kita tale sa qiri mai dua na siga, sa tukuna o koya na cava cakava. Sega, au tu saka ga i vale. Ni gole mai, ni gole mai. Ni vodo waqa sara ga mai kina o ike. Ora me takasi. Ni gole mai. Me gole saka ni. Ni gole sara ga mai yanuyanu turaga. Sa na wawareware kemuni na waqa i mai Bau Landing. Bau Landing. Matasawa-levu. Io. Au gole yani dua na lori, sa lai kele tu na, e tiko sara ga na nodra qaraji o ira i Bau Landing. Right. Qai lai kele tu kina na lori. Sa wawa sara tu ga kina dua na jini cavu. Au kurabui sara ga ni jini cavu ga gole mai, ra dabe sara tu ga mai loma o ira. Oi. Oi. Vodo tale tu ga mai. Io, ra vodo tale tu ga mai, ra mai. Isa. Keitou sa qai gole. Lai kele sara ga na nodra matanivale mai Mataiwelagi, keitou sa qai rubica na gunu yaqona. Oi. E sega toka ni rawarawa na gole yani. Io, ni kaya sega ni rawa na dro, ni wai, mo dro vakacava, me sa tarava mo lotu mai na sala. Keitou na vakavinavinaka tiko na yanuyanu o Bau, na turaga na marama ena vuku ni veiqaravi levu ena rua na siga sa oti. Right. Kei kemuni na veikoro ni wili ena vanua vakaturaga o Kubuna. Vinaka vakalevu na veiqaravi ena kena lai ciqomi tiko na nodra ilakolako na veiyasana eso. Vakabibi. Ena kena lai qaravi tiko na soqo ena siga e rua oqo. Vakabibi na veiqaravi vei na nona gade tu yani ni se bera ni veivagunuvi, e? Ia. Ia vinaka ni qai lako bula mai. Dua na gauna au sa mateni, dua na gauna ni gunu yaqona au sa mateni, au sa curu mada mai tuba. Curu mai tuba, au sa veireki tu. Mo taroga na gaunisala takoso. Au curu mada mai tuba, me biuta mada vei au na Star Jam. Wasawasa, e? Au sa raica tu na wasawasa, au sa sega ni rawa. Sega ni rawa. Dua tani me da gunu yaqona tu i Suva, se na vanua e tu kina na malori. Io, io. Ni au ga mai tuba sa vei step, sa tarova ga dua na taxi. Io. Qai ratou vaqarai iko na gunu yaqona vaka tiko sa dro, e? Io. Warai, io, ni o tiko yanuyanu. Io. O na vosota tiko me yacova sara ga na kena icavacava. Ka dina sara. Vinaka vakalevu vei kemuni na veiwekani. A qai ratou lawakitaki au tiko na gone ni Bau, sa qai ratou tukuna tiko, au vasa veitatau tiko, sa tukuna o ratou i tai. Io. Ia, waraka la vakalailai me ua. Oi. A? Waraka la vakalailai me ua. Oi, na vanua e dau mamaca. Baleta qo se takasa tiko na injini. Se kasa tiko na injini. Sega ni rawa ni na gole. Baleta ni takasa tu na maji na injini. Qori ra baci veivakarorogo talanoa ga qori. Waraka me ua vakalailai. Io. Me ciri ga vakalailai na waqa qai tu takoso. Io, tere kila ni ratou lawaki tiko na waqa sa ciri tu. Kevaka mo talanoa tu ya, lai ua, lai maji tale. Itai sa ua, sa maji tale, sa kasa tale. Ratou tere kila na gone ni Bau, ni ratou sota vata tiko na kai rarawa na kelo. O Bau na kelo qo e rua na vanua veiwekani e Viti. Sa dina, sa dina, sa dina. Au sa qai mani vosota tu. Me yacova sara ga vakadua ni sa qai maca saka tu na yagona vakaturaga. Sa dina. Na bole mo mai. Keitou gole mai tuba, sa qai mai tuba, au qai raica ni a ciri vinaka tu ga na fiber. Ui. E ciri tu ga na kena sekele a nomu sobu ya? Io. E a sega ga ni dua na maji me a takasa kina na waqa. Au vaqo kevaka meu a kila ni vaya, qai ratou rogorogo tiko mai na vale, au sa yavala dua na fiber. Qai la mai me vakila tu ledi. Mo qai sobu ni vaqo matasawa levu, mo qai nanuma de matasawa levu, mo qai sa vatala me qo ratou moturiki. Io. Ni bula vinaka mataqali. Sega, mo voleka sara dua na vanua, qai koti iko dua na cagi. Io. Mo qai koti iko dua na cagi. Oti qo qai via noka vale, no sivi na yaqona. Io. Qai yadra mai vaqo, sa yadra tu mai Wellington, mai Niusiladi. Turaga kei na marama. Ga na italanoa noqu a se qai gole vakadua ena turaga. Io. Au vinakata tale tiko dua tale na gauna oqo, meu na qai gade tale kina dua tale na gauna. Ni bula vinaka na gone turaga na Tui ni Toga. Right. Keitou veigade saka tiko yani. Jack Komaitai. Io. Au raica ni ogogo sara tiko vakalevu. Vinaka vakalevu, io. Tui ni Toga. Io. Koya sara ga mo na taka tu na veika kece vakayacori tu mai na turaga na gauna oqo. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na turaga bale kei Viti. Right. Era matataka mai na 13 na yasana. Donu vinaka. Ni sa mai cava na soqo ni Bose Levu Vakaturaga. Sa oti e 16 na yabaki. Sa dina. Qai vakayacori tale na Bose Levu Vakaturaga e Viti. Turaga kei na marama, dua mada noda cegu lekaleka. Vinaka vakalevu na dua vata tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi edaidai. Nuitaki ni marautaki tiko. Io. Na noda veiwasei, noda veitalanoa ena yakavi nikua, da vakavinavinaka vei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Da rogoca mada e dua na sere qo.